En esta increíble presentación, Vera dio a conocer sus dos grandes modelos icónicos 2024, CBR 2024 con nuevas mejoras, motor de 13 caballos de fuerza para una velocidad máxima de 137 km por hora, suspensión de doble espiral, tubo de escape con mayor desahogo y con la mejor tecnología, tacómetro totalmente digital, nuevo rodamiento con cadena reforzada dorada. Y no se podía quedar atrás, la Vera León 2024. Escape nuevo para mayor desahogo, suspensión totalmente reforzada para menos vibraciones, iluminación LED capaz de alcanzar 137 km por hora.